Malawa' in lanap sin ibadat in kailan. Na amu ini in hawa napsi. Na sahingga bang in agarun mu in advice sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, aniban in hawa napsu. Ampa in parman sin Allahu Ta'ala, إن النفس لأمارة. Sabunnal tuud in hawa napsu sin manusiya', mataud-tuud in panagbit ini, بالسوء, pa manga hinang hangian. Na subay natu' kabilahan in hawa napsu. Bukun isab katan hawa napsu mangi'. Awn pagtawagun nafsul lawwama. Awn pagtawagun nafsul ammara. Iban awn da isab pagtawagun nafsul mutmainna. In nafsul mutmainna ini amuna in salingkat-lingkat napsu. Malangut. Na amu ini malingkat gahun natu' mag-alup iban sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hawa napsu ini, in daran kabayaan niya hinangun ini sulang ha agama. In kabayaan sin hawa napsu ini makalanggal sadja sara' sin Allah Ta'ala. لأمارة بالسوء. Amu ini, lawwama iban sin ammara. Amu ini duwa napsu mangi' ini. Na apabila in napsu mu ammara ini, mapabillug mu siya mahun pa hinang sariat, na mahinang in napsu mu yaun, nafsul mutmainnah. Napsu amu in masud na siya pag-ibadat pa Allah Ta'ala. Hati niya, apabila mara mu na siya, maatubang mu na siya, lumunuk na siya duun kaymu, in siya ini magaan na, dahun mu awi-awihun mag-ibadat. Magaan na kaymu in pagtahajjud daun, magaan na kaymu in magbasa Al-Qur'an, magaan na kaymu in maghapal hangka juz, magaan na kaymu in pagpangadji', magaan na kaymu in 1000 salawat, magaan na kaymu in 300 Ayatul Kursi tiyap adlaw. Gumaan katan, sabab mapataalluk mu mawn in hawa napsu. Hangkan sin hawa napsu ini, iyumpama sin manga ulama, biya' laung niya kura' amu in maadla. In kura' maadla yaun, misan mu hinangun maadla siya. Na biyadiin in hinangun mu ha kura' yaun na supaya siya tumaalluk, subay siya di' pakaunun. Na bang siya lumamma na, may inadla niya. Na bang mu siya di' pakaunun na, lumamma na siya, magad na siya kaymu. Maabi-abi mu na in kura' yaun. Na biya' tuud isab in hawa napsu. In hawa napsu sin manusiya' subay siya ini pahapdiun. Sabab hambuuk riwayat, ha waktu man na piyapanjari in napsu, in hawa napsu yaun, iyasubu siya sin Allahu Ta'ala, hisiyu kaw? Unu in jawab sin napsu, in aku, aku, in ikaw, ikaw. In aku laung niya, aku, in ikaw, ikaw. Na hinang sin Allah, siksa' in napsu yaun. Biyutang pa api narka' jahannam. Amu in pinakamapasu'. Piyagwa' magbalik, iyasubu na isab, hisiyu kaw? In aku, aku, in ikaw, ikaw. أنا أنا وأنت أنت. Biyutang na isab pa tampat amu in landu' in haggut niya. Ibuhan biyutang tau, ibuhan tau. Giwa' na isab siya. Iyasubu siya magbalik, من أنت? In aku ini laung niya, aku ini ikaw, ikaw. Matugas in napsu. Misan mu minsan awn in napsu niya, di' ra. Na unu, in napsu wayruun piyakaun. Sahingga wayruun piyakaun in napsu yaun, himumungan tau limang, pag-asubu kaniya, hisiyu kaw? In jawab sin napsu, أنت ربي وأنا عبدك. Ini kaw laung niya Tuhan ku, in aku ipun. Na ini katutu' sin napsu, panagnaan amu na in pagpuas. Agpangan in ginhawa-baran niya ha pagkaun. Na unu isab in kakusug sin napsu, amuna in pagkaun. Kakaun halal kaunun mu, pagkaun amu in kansugan kaw, in yaun, umimbait na kaymu pa manga hinang, lumisu kaw pa hinang ibadat. Malawa' duun kaymu in lanap sin pag-ibadat. Na bang in lanap sin pag-ibadat kananaman sin hambuuk manusiya', mabaliskat. Bang bihaun katu'taniyu in pagkita' sin manga riway, ha, unu in riway yaun? Hi Dingdong Dantes kan Marian Rivera. Amu in biya' trending bihaun. Ha, asini. Na bang malanang kaymu biya' in pagkita' mu sin riway, di' sin pagbasa Qur'an, na 2 jam yaun. Na hati niya makusug pa in hawa napsu natu'. Sagawa' bang lumanap na kaymu in pagbasa Qur'an, in pagzikir. Ini manunjuki sin nataalluk-taalluk mu na in hawa napsu. Na subay siya ini pahagdi. Pag'ubus unu pa, in pagpataalluk ha hawa napsu, subay in pikilun amuna in pagpa-akhirat. Sabab parman sin Allahu Ta'ala, وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Correct ka, Maulana Ilyas? Ha? وأما من خاف، وأما من خاف ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Hisiyu-siyu daw in mabuga' مقام ربه. In maqam Rabbih ini hambuuk tampat ha adlaw gana-gana. Amu duun patindugun in katan manusiya' hambuuk pa hambuuk, asubuhun siya sin Allahu Ta'ala bang unu in kakahinang niya di ha babaw sin dunya. Na in maqam yaun, tampat titindugan yaun, duun ha ini bistahun in tiyap-tiyap hinang sin manusiya'. Na bang in hinang mu di ha babaw sin dunya hinang kasisipuhan, ha adlaw gana-gana hipakita' pa katan manusiya' in hinang niya. Ha, hambuuk kaw laung ta murid. Sa' in hinang mu magtalang kaw. Wayruun na laung mu di pa Tuhan. Manalang na aku. Hinang kasisipuhan, ha adlaw gana-gana hipakita' yadtu sin Allahu Ta'ala. Apabila mu di' pagtawbatan. Sabab duun kaw asubuhun sin Allahu Ta'ala. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. Sarta' iyagpangan niya in hawa napsu niya, unu in madawhat niya, فإن الجنة هي المأوى. Na, amuna in sabunnal tuud surga' in paghulaan niya. Surga' in paghulaan niya. Malaggu' tuud. Malaggu' tuud in madawhat sin manusiya' apabila napataalluk niya in hawa napsu niya. فإن الجنة هي المأوى. Na hati niya, hapdiun mu in ginhawa-baran mu, pag'ubus, pagpikil sin akhirat. Amu ini in kataalluk sin hawa napsu. Hangkan na sabda sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. In bright laung niya manusiya'. Amuna in manusiya' iyagpangan niya in hawa napsu niya. Pag'ubus nagsadiya siya ini sin amal marayaw, dagun niya didtu ha adlaw gana-gana. Ha puas sin kamatay niya. Amu ini in tau bright. Na bukun in bright yaun, amu patinikan magpausaha malingkat. Bukun in bright yaun, amu in kaingatan niya katan di ha dunya scientist, bukun. Sagawa' sabda sin Nabi in bright, amu in mapukpuk niya in hawa napsu niya, abi-abihun in ginhawa-baran niya yaun, maghinang amal ibadat, amu in hipagsadiya niya, lutu' dahun niya, ha puas sin kamatay niya. Na in pagpukpuk sin hawa napsu ini landu' tuud mabuggat. Bukun siya magaan-gaan. Panagnaan mabuggat. Di' mu direct marahi in baran mu magtahajjud istiqamah, magtuytuy duun, bigla mu di'. Sagawa', timing-timing mu. Anad-anadun mu. Na lumugay-lumugay, daun mu siya mag-atubang. Kuntrahun mu, ikaw yan, sin hawa napsu mu yaun, matuug. Sabab kasadda pa, di' sarap matuug yaun. Na what more pa in bilik mu aircon? Di' ra mu na bang hamanggal pag-blackoutan, kawati ka. Kawahilang. Hikabati' mu. Amu in bugat sin pangaranan mu magbati' tahajjud, inut-inutun mu yaun. Lumugay-lumugay, hinang mu yaun, inut-inut magad in hawa napsu mu. Lugay-lugay, lumugay yaun, in pagtahajjud mu, kananaman mu na in lanang. Malanang pa kaymu dayn sin mag-cellphone, malanang pa dayn ha pag-ML, malanang pa dayn ha pag-tong-its. Ha? Tong-its kayu, mabalanja ku, na cellphone, Honda. Ha? Awn niya, ma. Na, pagkaun, mag-chase ha cellphone. Ha? Na in yaun, in pag-cellphone ini hambuuk kaliligapan. Na ikaw pa sin time ta. Amu in pagsadya ta ha lawm pag-exam ta ini, manuy-tuy yan pa hadarat sin Allahu Ta'ala. Na sulay-sulayan mu, kung unu baha' manpaat sin hinang ku ini. Biya' kan Elias, mag-ML. In baytu nila, bay katuan nila yu. Ha, inda bilin. Na unu baha' in manpaat sin hinang ku ini? Na bang wayruun, na inut-inutan mu. Di' mu mabiglay sa ba? Inut-inutan mu. Sahingga maig-maig mu yaun, malaba' siya, kasambian siya, in pag-ML mu, in pag-tong-its mu, kasambian sin paghapal mu Al-Qur'an, sin pagbasa mu Al-Qur'an. Hambuuk page mabasa mu Al-Qur'an yaun. Hambuuk page sadja basahun mu. Hangka tahun matamat mu in Al-Qur'an. Hambuuk page hangka adlaw. Ha, hambuuk page hangka adlaw, matamat mu in Al-Qur'an. Na, bang in pag-Facebook mu, in pag-ML mu, convert mu siya yaun pa hinang ibadat, malaggu' in madawhat mu. Hati niya, ikaw may manusiya' kasuknaan sin Nabi Ibrahim. الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Hangkan na, in bulu namu' yadtu, ayaw kaw laung niya tumikang sahingga in tikang mu yan hikamanpaat kaymu adlaw kalarangan. In maana niya, ayaw kaw huminang pakaradjaan sahingga in pakaradjaan niya yaun hikamanpaat kaymu adlaw kalarangan. Na sabab tumtuma in maqam, maqam Rabbi. Hati niya, amu in titindugan mu ha adlaw kalarangan, amu in paghihisaban kaymu sin Allah Ta'ala. Na sabab in katan amal ibadat mu yan, kakahinang mu, asubuhun sin Allah. O kaw Ilyas, in pag-ML mu didtu ha dunya, biya' diin? Ha? In pag-Facebook mu. Di' katuan niyu, biya' manga di' mag-Facebook da isab. Sa' bukun madaran. Na, jaman ini jaman Facebook na. Sabab aku rin mag-Facebook, wayruun hikapost pa Jambangan Surga'. Jambangan Surga' page, bukun Jambangan Surga' page. Na, biya' yadtu, subay kitaniyu Ibrahim magdā sin ginhawa-baran. Sabab in manusiya' kamatauran di ha babaw sin dunya, mataud in pipikil parayawun. Parayawun in sasakatan, parayawun in bay, parayawun in manga ginisan na panyap. Sa' malahang in makatali, parayawun in ginhawa-baran, parayawun in parsugbatan pa Tuhan. Na subay natu' daran-daran talimun, in bright laung na sabda sin Nabi, amuna in, agpangan niya in hawa napsu niya, kasasabdapan sin hawa napsu niya, labu niya ini mag-amal ibadat, hipagsaddiya sin puas sin kamatay niya. Na amu yan, tumamaas tayo, mamunang kiyaulian sin Allah Ta'ala. In kabuhi' natu' di ha babaw sin dunya, wayruun maksud dugaing, parman sin Allah Ta'ala, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Wala' aku laung niya nagpapanjari bangsa jin iban sin bangsa manusiya', buwat malaingkan magtatipun mari kāku'. Amu tuud in purpose natu' mari pa babaw sin dunya. Magtatipun pa Allah Ta'ala. Awn manga, adlaw yadtu naka-receive aku pangasubu. Murid. Laung niya, katuan in parman ini laung niya, bang biya' sa laung niya, in Allahu Ta'ala, awn maksud. Nagmaksud. Hati laung niya, awn biya' puhungun sin Allahu Ta'ala manusiya' biya' panjari niya. Sa' laung niya ini ayat, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Wala' aku laung niya papanjari bangsa jin iban sin bangsa manusiya', buwat malaingkan magtatipun mari kāku'. Na ini laung niya, purungun laung niya sin Allahu Ta'ala pag-ibadat sin manusiya'. Na in jawab bukun. In ayat ini, mamayta' sadja kātu'niyu, sin unu in mission, unu in role natu' di ha babaw sin dunya. Na-gets niyu? Bukun ini in Allahu Ta'ala magmaksud ha ibadat sin kitaniyu. Ha sabab misan pa tipunun in katan anak apu' Adam, bangsa jin iban sin bangsa manusiya', hambuuk magtag-ipun pa Allahu Ta'ala, di' ini hikataas darajat sin Allah. Damikkiyan hambuuk muna in jin iban sin manusiya', katan na sila magmaksiyat pa Allah, di' ini hikababa' darajat sin Allahu Ta'ala. In maana sin ayat ini, pagbayta' sadja pa manusiya', manual. Na ini tuud in instruct in kuwan mu, manual mu, maas manusiya', in kiyari kutip mari pa babaw sin dunya, magtag-ipun pa Allahu Ta'ala. Pagpay unu-unu. Nakawa' niyu pa man yadtu. Na, bukun kami malaway in kuwan. Tungal sa laung mu, maksud sin Allah Ta'ala. Way, فتعالى الله جل وعز عن الأغراض. Mahasuchi in Allah Ta'ala dayn ha katan amu in puhung. Puhung, benefits, way. In pag-ibadat mu yaun, in makadawhat benefits ikaw ra. Magsambahayang kaw, hisiyu in makadawhat pahala, ikaw. In pagsambahayang ini pangangal mu, unu, hikatabang ini kaymu. Di ha dunya, labi duwa na hadlaw kana-kana. In tau magsasambahayang, gumaan in katan pakaradjaan di ha babaw sin dunya, masolve in katan problema niya. Awn hajat niya, kalagihan niya, sumambahayang siya, di kaniya sin Allah. Pumanung in pikilan niya, pangatayan niya. Magbarakat in rijiki niya, in usaha niya. Na bang siya mapatay, unu? Awn umiban kaniya ha lawm sin kubul. Magpasarupa amu in dagku salingkat-lingkat na. Na amu in sambahayang. Jumawab partanyaan sin Munkar iban Nakir. Hisiyu in mag-benefit sin ibadat? Allah atawa kita? Kita. Hangkan sa in mag-benefit sa ibadat ini kita. Na amu ini in purpose natu', piyakari sin Allah Ta'ala, mari pa babaw sin dunya. Mag-ibadat pa Allah. Ipun, magtag-ipun pa Allah Ta'ala. Na unu in status sin ipun? In ipun ini slave ba, manga English? Bukun ba, slave ba? In slave ini, hiyangla' niya na katan in kabayaan niya, mawn pa kabayaan sin boss niya. Biya' in slave. Na in ipun, subay niya hiyangla' in katan kabayaan niya, mawn pa kabayaan sin Allahu Ta'ala. Hiyangla' niya in katan paagarun niya in kabayaan sin hawa napsu niya, mawn pa kabayaan sin Allahu Ta'ala. Bukun mawn pa kabayaan niya. Sabab in siya ipun. Na bang kaw mabaya' tawagun abdun, ipun, hangla'a in katan kabayaan mu yan, mawn pa kabayaan sin Allahu Ta'ala. Unu-unu in kabayaan sin boss mu, hinangun mu. Bang kaw slave ba? Unu-unu in niya kabayaan, di' mu sa hinangun. Di' na kaw madtu pa slave, madtu sadja kaw pa manga amu in nagnanakura. Aw bataan. Ha? Bataan laung niya sin hambuuk company. Na makadsan siya ha hinang, ha rules, hinangun sin amu in boss nila yaun. Na in kita as manusiya' piyapanjari sin Allahu Ta'ala, awn pa boss ta. Boss sin boss, boss sin katan, sultan sin katan, amuna in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na amuna in maksud natu' mari pa babaw sin dunya, amuna in mag-ibadat pa Allah Ta'ala. Subay paagarun in hawa napsu natu' ini, mawn pa kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na amuna in pagpungku' sin napsu ta. Daran in pagpikil ha akhirat, in ginhawa-baran ini, daran sa ini, hatiun, labay ha pagpuasa. Na magpuasa hadja isab kaw sagawa', awn niya magpuasa, makusug in hawa napsu niya. Na mayta' biya' tuud, sabab magpuasa na siya, tahanan niya na in hapdi' niya sagawa', mataud da in hinang niya siya-siya ha lawm sin pagpuasa niya. Hinang amu in wayruun manpaat. In ini kaugtug na isab, hikakusug da isab sin napsu. Hikakusug da isab sin napsu. Nagpupuasa na siya, sagawa' in mata niya di' niya da jagahan. In yadtu kakusug pa isab sin napsu. Na malugay na in manusiya' apabila in siya ini kiyapagnakuraan sin hawa napsu niya. Malugay na in manusiya' amu in kiyapagnakuraan sin hawa napsu niya. Na hangkan sa bawa jari pa katu'taniyu in kusug, subay natu' ini pag-anad-anaran. Bunnal panagnaan mabuggat. Panagnaan mabuggat. Sagawa' pag-inut-inutan. Inut-inutan, pag-anaran, magbatik tahajjud sin dum yaun, mabuggat sa. Sabab masarap pa in matud sa batik kaw, anad-anaran, tiyu, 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 tiyu. Sahingga mahinang na siya yaun, amu in gumaan kaymu, in guwa' niya, in hawa napsu mu, ikaw in nakakontrol, na maluhay na kaymu pag-ibadat pa Allahu Ta'ala, lumanab na kaymu pag-ibadat pa Allah. Na, pagpikil sin akhirat, pagtahan sin tiyan in hakatan manga kansug, pag'ubus ini katu' laung Imam Al-Ghazali, amuna in pagduwaa pa Allahu Ta'ala. Pagduwaa pa Allahu Ta'ala. Umpama kan, biya' sin manaw kaw madtu pa masjid dum. In bay mu yaun, in lalabayan mu makiput. Na pag'ubus ha lalabayan mu yaun, awn manga nag-iipat iru'. Nag-iipat iru', ubus mamungutput pa in iru' yaun. Na sumu-sumu pa kaw manaw madtu. Na supaya kaw makalabay ha paglalabayan mu yaun, subay mu baytaan in tagdapu sin iru' yaun. Andu' laung mu maglabay sin aku madtu sumu pa masjid. Na pasura in iru' mu pa lawm. Na in hinaun mu yadtu, mangayu' kaw pa tau tagdapu iru' yaun. Na sahingga, bang anu sin tagdapu iru' niya na iru' niya. Manu itu yan, na kaw lumabay madtu pa masjid. Na biya' tuud isab in hawa napsu. In tagdapu sin napsu yaun nagpapanjari kaniya amu in Allahu Ta'ala. In makakontrol kaniya amu in Allahu Ta'ala. Na subay natu' ini pangayuun pa Allahu Ta'ala in tabangan kita mapupu' in hawa napsu sin kita, mapaagad ta in hawa napsu sin kita ini, mari pa kabayaan sin Allahu Ta'ala, sahingga lumanab katu'taniyu in pag-ibadat pa Allahu Ta'ala. Insya Allah. Na awn duwaa, diin sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إني, tapi bunu, akarin niyu aku. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا يستجاب لها. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع. Ya Allah, sabunnal tuud in aku magpatilibun kaymu dayn ha ilmu' amu in di' magmanpaat. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع، ومن نفس لا تشبع. Iban magpatilibun aku kaymu hawa napsu amu in di' pagkansugan. ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء atawa ومن دعوة لا يستجاب لها, iban ha manga duwaa amu in di' siya taymaun. In duwaa ini parulkul, ma'thur. Duwaa ma'thur ini dayn ha Nabi sallallahu alayhi wasallam. Na mahalga' in duwaa ini, in halga' sin duwaa ini, misan pa hisiyu wali in hinang duwaa, bang duwaa ma'thur na, duwaa direct ha Nabi, landu' in kusug niya. Na sabab in Nabi sallallahu alayhi wasallam, di' siya ini magkabtangan, bat malaingkan in yadtu wahi sin Allahu Ta'ala. لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Di' siya ini magkabtangan, bat malaingkan in yaun wahi sin Allahu Ta'ala. Na in naghindu' sin duwaa ini Nabi sallallahu alayhi wasallam, tawfik wahi sin Allahu Ta'ala. Na bang ta ini duwaa ahun, insya Allah ini mustajab. Makawa' in duwa ayat tu. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع. Nasulat niyu. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع، ومن نفس لا تشبع، ومن نفس لا تشبع. ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء atawa دعوة. Siguru. ومن دعاء لا يستجاب لها. ومن دعاء لا يستجاب لها. Hisiyu in nakawa'? Hisiyu in nakawa'? Sukutan niyu ya, ma. Hisiyu in nakawa', ma? Ha? Tingnan niyu. Singuran ta in pagtuhan, asal wayruun da rin di. Oh. Bismillah. Na. Aku na in makulit, di' mamuyan, di' masuk magimil. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ونفس لا تشبع ومن دعاء لا يستجاب ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يستجاب له. Kawawa. Nakawa', hisiyu in nakawa'? Hisiyu in nakawa', babai? اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يستجاب لها. Na, in duwaa niya yadtu tiyap-tiyap puas sambahayang fardu. Insya Allahu Ta'ala, ha pagduwaa yadtu katabangan kita, mapupu' ta in hawa napsu sin kita, sahingga bang mu napupu', bang ta napupu', kiyapag-angan-angan, mapupu' in hawa napsu, insya Allahu Ta'ala, magpa kita iban sin Allahu Ta'ala, nararata in nafsul mutmainnah, amu in napsu sawasa, malanu'. Sahingga marata magbak iban sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu ba in parman? ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Na, amu yadtu in angan-angan sin tiyap-tiyap bangsa manusiya', amu in maawi-awi niya in hawa napsu niya yaun, madtu pa kabayaan sin Allah Ta'ala. Na, unu in hinangun tu parkala'? Unu in hinangun tu parkala' yadtu supaya katabangan ta makontrol in hawa napsu? Panagnaan? Panagnaan unu? Ustaz Abdullah? Ha? Pagduwaa, awn pa, ikatu na yan. Ha? Unu in panagnaan yadtu nasabbut namu'? Panagnaan, amuna in pagpikil sin akhirat. Ini karuwa, hapdiun. Mahapdi' in ginhawa-baran. Di', amu in dalam pakansumun in baran. Sabab makansum in tau, amu in kakusug sin hawa napsu. Ini katu, amu in pagduwaa pa Allah Ta'ala. Insya Allah Ta'ala, bang natu' ini mahinang, katabangan in pagpupu' natu' sin hawa napsu sin kita. Panagnaan unu? Pikil ha akhirat, pagpikil sin maqamu rabbihi, amu in paghisab ha adlaw gana-gana, pag'ubus in ikaruwa, pahapdiun in ginhawa-baran, ini katu, pagduwaa pa Allah Ta'ala. Pira in tau masuk? Manga taymanghud namu' kiyaulungan sin Allah Ta'ala. Amura yadtu in maniyu-tiyu' hikapasampay sin kami, magkulang maglabi mangayu' kami kamaapan. Insya Allah, najukup in topic namu' sin nakalabay. Hati niya, amu in duwa kuntara sin kitaniyu pag'ubus, saytan iban sin napsu. Na amu yadtu in hinangun natu' ipag-atubang kanila. Insya Allah, next topic natu', talian pa kuman. Insya Allah. Awn da nakawa' in duwa ayat tu. Ha? Aba, yan na duwa, duwa. Nasulat niyu? Kati kunu' misan ang buka. Ayaw mu kunu'. Ako. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا يستجاب. Ayan, panabawan niyu. ومن دعاء لا يستجاب لها. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا يستجاب لها. Mura-murahan, pagpabarakat in pagtipun-tipun sin kitaniyu, pag-next seminar man balik, insya Allah ta'ala. Duwaa natu' in tiyap-tiyap sin kasugan katan. Mura-murahan dihilan kusug sin Allah ta'ala, dihilan tawfik hidayah, masi-masi pi'un ha lawm agama sin Allah ta'ala. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Magsukul katuan na pangadjian in klan mu pa adlaw ini. Na, dayn ha sabab ini, in manambuli katu' sin pakaradjaan ha adlaw ini, tawagun sin kami, hambuuk maas sin kami, piyanakan Pa Hadji, Pa Hadji Muhammad, Pa Hadji Muhammad. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Tiputi mu laki in Amerika, piyagdiyan niya kāku', kāmu', hipasuku' na ha tau Karunglung, ha tau Luk in adlaw ini. Hati niya dayn kan ha MC, tau Karunglung, damikkiyan in nagnasihat tau Karunglung da isab, dayn sumulud ini tau Sungak. Hati niya Luk katan. Amu yan aku, itukbal in pagsukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha manga Yan, ubara niya kamu, magtaw-tali anak, maabut na pa apu'. Sin nakaanak, biya' bandiran kami anak. Amun nakapangadji' kaymu pa guwa' hula'. Muna-muna puas pagsukur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itukbal ku in pagsukur namu' kami magtiyaun, amir sin kitaniyu, misan wala' na di. Hambuuk siya dayn ha mayan nahinang asbab, dana in anak namu' nakapangadji' madtu pa Tamburu, Indonesia. In bunnal niya hiyanggaw aku sin pagpatulak, pasal na hikaisa way pag-usaha. Sa' amun motivation niya kāku' in biya' nakakusug sin kami magtiyaun in biya' nakarihil ku lansang. Tumtuma laung Hadji Muhammad in agama bukun kaymu, agama sin Tuhan. Di' laung na pasalan in anak mu nangadji' madtu pasal in piyangadji' niya agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu na tuud kailu biya' kiyakusug sin umaran namu' nagpatulak madtu pa hula' Tamburu, Indonesia. Hikasuysuy pa jam pasal sin amir taniyu. Di' aku namintang kaniya sin mahaga' in buru dayn sin sin mampara kaniya. In isuy-suy ku hadja kaniyu. Ay piyagpasalan sin pag-ambul da, in puunan tuud sin pag-ambul da hi Hadji Sadiq, iban sin buru wala' pasal sin buru. Awn hambuuk, di' na aku magngan, awn hambuuk guru, kabayaan hi Hadji Sadiq papaihun. Ini kapapain sin guru isab, unu laung niya, in dusa sin guru mayta' paihun. Amu in tiyugasan niya, tinabiyugan niya, pasal sin guru yaun. In hipagdihil hi Hadji Sadiq ha guru, wala' da isab siya di, sa' makakasat siya sa kupan. In hipagdihil hi Hadji Sadiq ha guru bata', tahun-tahun, hangka milyun iban tunga'. Mayta' niya sacrifice ha pasal sadja sin guru. Tanda' sin ulung niya kātu'niyu katan, di' niya hipagganti' in guru Sabilal Muhtadin, pa hangka milyun iban tunga'. Tahun-tahun yan. Hangkan laung manga kimuapit na wat lamud sila sin lamud, sasakatan niya pula mun, unu tayo, territory, na pitna na in kanila. Sakup ku in hangka milyun iban tunga' tiyukbal kan Hadji Sadiq, amu na in piyamin niya sasakatan niya. Hangka tahun, na pila tahun sila nag-unum. Bista na sadja kamu biya' yadtu. In hala' sin Sabilal Muhtadin guru kaniya. Karna' maut pa baran ku, lapay na in kamu katan, amu in tumtumun taniyu, labi mahalga' ha guru bata', in kamu dayn sin pilak. Bat sambil laung didtu na kaw na mag-usaha, kita' ku iya pa, in aku mag-usaha, buhi' na kaw, labi ku dayn sin abroad. Gadji niya ha gubnul 10,000, bulan-bulan. Kan Hadji Sadiq, 20,000. Hangka milyun iban tunga' pa sin hangka tahun. Bang plus pa sin hangka pitik laung niya. Bawa na in 3,000 pa hangka adlaw, duwa adlaw magliyu. Unu, makakaun na makaun, maubus niya pa kunu', di' na. Na amu na in pagpahampit niya kaniyu katan. In 200,000 in pagdihil-bulan, saksi' aku. Tuwan, yari in 200,000, baya'-baya' mu na. Adi na siya, di' magbaya'. Na kaya unu ta laung in kuwan ini, kabtangan ni Sadiq. Unu ku bahagi' isab kita. Na mataud-taud isab yan. Sa' unu in hinang niya. Amu na in piyagsadaka kātu'niyu tiyap-tiyap bulan. Bang pasal sin, labi na aku kawan tuud ha guru bata', bang pasal sin, lima sin hambuuk sin, di' mu karapatan pasal sin. Tiyud nila nagpitna-pitna biya' yan. Bang pasal sin. Amu atu biya', mahal, suy pahal kaw sin kita numa labi na ulan in kaguruhan sin Sabilal Muhtadin. Di' niya kamu hipagganti' alta'. Mahuli, tukbal ku na sin pagsarang sukur kailu. Daran kan Hadji Mariam, iban sin bana ni Hadji Al-Samir, na awn in building ini di' timagna' nagpangadji' manga anak ku. Amu na in nagnasihat karuwa itu. Magsukul dati kaniyu. Iban bang kami magkasuti pagpara, pagkuan istorya, tiya' kami istorya, tiya' kami sin biya' kahalan namu'. Bang kami magkasuti pagpara, manga allowance sin anak ku pa kuwan, pa Indonesia. Yan tiking, amu pagpamusan ku sin, bisan saan biya', ku sa milyunaryu, sa basta awn sin niya. 10,000, automatic magtuy. Iban kailu sin ipar ku, taymanghud sin asawa ku yadtu ha London. Amuna in nagdihil bulan-bulan anak ku, 5,000. Na duwa didtu, hangpu'-hangpu' ngibu, bang lagang kaw murag man in 5,000. Iban na kaw sin tukang ku, di' Rasya, iban sin kaibanan ini, na si Rida. Mag-ambak-ambak na kaw bang pag-ingat nila, way na sin namu', hikapara madtu kaw pa manga bata'. Iban sin manga taymanghud ku na di' ulma. Amu in biya', hikasuysuy kan sin kahalan sin guru bata', iban na sin aku pa kukuan. Na bang aku masihat para kalam kalupahan in nasihat nila karuwa. Pasal di' sa manjari, aku in ama anak lang sila. Oo. Na mura-murahan kaw guru bata', insya Allah, in alim kaku', dumatung siya biya' yaun, bang siya makasaut, mari ra siya. Na, hindi ku Allahu a'lam, bang lisag pila tu dumatung sa lawm na mataas sugay ini. Duwa magbalik-balik aku salawat, magsukul tuud kaniyu katan, mura-murahan, in manga nakaiban kamu nagtukuha anak namu' nangadji'. Mabiya' sin nasihat kay na sin anak ku, amun mainu-inu in mangali', mayta' pagkawaun sin manusiya' nagkukura' ha mata sin kamatauran. Hati niya, diritsu na pa lawm sin surga', insya Allah subhanahu wa ta'ala. Ha way pag-isab. Magsukul kaniyu katan, ha nasabbut na iban sin wala'. Andu' in katan kamu natu', kanakatu ku kamu. Magsukul tuud kaniyu, mura-murahan Allahu Ta'ala na in tumungbas kaniyu, hari na kami makatungbas. Iban sin Khadijah nang buhay ku hi Haji Aminah. Mahuli. Sabi, "Kristo aku in sin anak ku." Ita tumaya na magtungit. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mahuli, papanginduan tamu atawa mabarakat. Yari amu sa, rida na sa na diyan tu. Mura-mura duwahi katu' tuwan. Ay, nako. Al-Ustaz Rida Rakim. Mahuli, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا واهد بنا واهد الناس جميعا واجعلنا سببا للمهتدى يا الله. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ونعوذ بك من منكرات الأخلاق والأفعال والأعمال، ونعوذ بك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga guru, ay na kamu mag-uwi, manga guru. Manga guru sa isab, kaguruhan. Awn pa-class na. natu'.